Mana bola yang atau diabab merpende menenduan. Saya jabiar kamu dah. Mana bola yang diplat. atau nanti kaya. Ay, let's go pandit dah. Wena sistema. Andreu Schmidt and Chofi chamuna. Ivat no jabin desse. Zarete investe tis problema. Zarete blabzaleno. Zarete pizzalete. Sakti com zarete. Jabti na bom samba tamna. Ima problema. Ima problema já para uma piada na Zare. Zé muito leize. Zare a pesca minha tudo. Era bola misi. Tuaca cak. Zara wan Zare japa tok pare. Zara le kam Zare mila samba tra Zare panga kulamba pi Zare. Api trek Zare. No zele. Que problema temos a vida? Ima problema. Saya Firdaus kairao Ola rula dia mistelva ma tumperian quasi tanya hotot saya kairia in karamanda buri ravola bacheza mukina na miria itu kabima Def kara fiena ngun tenga mana rahan tan gimana kuat Dazala nistan langit Ari desera o karaf mangara roto miurku via viamjay bom amana simboi madam na ndek miarka mir desere mat zazana hare Oh desi oh simboi ta nom jukla nom ta Nom jeng ma. Nos benio. ya lang Kenyi. que mai ta Omar kuchis bakande Anita is maratona nesti Ezukbe. Zaiti na mansono. Anjarane ndikzo. sady anao kamtanio foi madam na hake zegny matonga zaha anjary nandre nino izy ty malôva ma misy anjary nandre anjaranao nino mamivady Tarinya saya Zoi Zaba ikaza Ambias. Madam Nomio ninao izy Zoi Isquatia no outro Madame No Cifra 5 millions Zé milamre. Vá, né? sakarasi eky baka raha tokony andaigny fafivola amin'nybady andeha tsy raha poste Amenez la clé, Zoké. Anita alonao moa tokony vadinao Mazava zay zoko be. mazava aminao fa tsy mazava Sana aminahy mbo tegna bizoky raha teo ko azy ke. Ha? dia mafy ifankahita atsika nanahy ifankahita aranao La Sanai!
Ombo fioligny jong. Anakory maraiky. Oh, karafa mandamika. Aloha teny misika zie. Azo magnola, azo magnola, azo magnola. Nangangkor manodra. Oh, nangkore. Tsy madigny Anao mandamaky eo fotsy anao miborigny eky. Atenintsika rô vadin'olo i efa mesa za mbola. Izy badin'olo, izy badiny. Eu sei, né? Location. Za mbola Australia. Nada, falou aí, mas não é nisso. Akory mity. mafy izy ty madigny Oh, tiao ko mbola misy. Yo linete aloha atery zy. Atery Ye, andre ake. Ali ko ma yo tana. Alo le atery zy. Keso akory botobotolo fiagny. Atao bien zero. Adana Alo fo. Ando, Atery ngam. Ei, Azay ndraiky eo e. Azala. Akory eo ty. Ano ba yung Esse magnetica já. Mga problema dyan ulang. Mora. Naparek to na naman. tiro. Terang tump na yun. Ano? Ano sa mga lawala Yabdik matak. Sabatana. Izi. Ano ang kumamta namin tiro? Butuwa izi mana. Be. Bumta na nung mistima na. Bat. Makatiwa ko na karoon. Ano tiro? Ano nang melaki bat. Labanas ko tano ki. Yabu. Sababu. Ano nang mela vafarana ko eh. Yo futia yo mana. Essa vida pra kranila mo. Zi. Ale dade. Ledad. Aledad. Sinandro alas ko. Ale dad yo ya mana. Via bulunja vatio. Yo no vadino. Vadini focus mande botando na. Do minete. Yora benaski to. Vai foi isso por lá. Okay. O tapta la na yazi. Anita. Iny raha nampidendagny anao iny. Anita. Alonao miditra an-drano ko fa eky fa. Siko karaha serana avy ty tany. Aretina iranitra bindany taminao. Ako, za politisiyela. Nanakor mi ulbeng. Sisrani lagi. At siguro mbola nure chika barang sakarako. Alo sambola alo tsamboli. Well, no karo poison. Karabusa mzatele. Lazumenta kaka. Lana Guduluk la misko. Oh, deve. Muktua kasana. Saya embora kau apihit na kanya ka pamangat. Bo arrive ya. O badno abri. Okay, they don't street for the blue com Oh, bisuel Graphic visual. Okay. Zé arrive. Okay. Ya. Zé bola que malo. Gazeng disruptis. Adeze. Oh. Tiu. Wale je. Ada description mo kalera mo. Atskarwa mai kumana pwe. Yung bola misarek es bagwak yo eh. Izika selana melaki wa. Yung bola mistelio, bola mistelio sigo. One leg pero ode. Leo tsvolo manas. Yo sigara de no ka bolina tu des moda. Alô. Ko na veto no na de na. Ano kaka. Na falata no viajar tem mano. Agora noze. Na tisrezo. Tiu. Agora na você. Alô.
Ama moto namana ko ading ko. Ino? Moto ading. Andro matno. Alot ka ti otforo. Aha, azafad ronge sensa lek. Ganyongin. Andelek moto na alono. Zalo sono mana. Zaro yerne andelek ra. Za, la trot doko je. Andafo. Anita. Mizina. Zegny mbô tôma foana. Haba fa magnelingelo fa. Anao io mo raha viavy malemy mantsy magnano ino magnano io fombanao ilaiky zay. Tsy haiko na malemy mantsy na magnino. Fona fatifaty anao. Za maloha ambariko anao tsara be Anita. Izy ka sakavy haiky nagnano io fagnahinao tsy za haiky olo napakatra anao tan-trano. Zay. Anao ke io magnadima karaha io. Izy ka fa zegny misaraka fa eky izy ka fa. Zegny vavanao. Zegny vavanao. Vavanjô ka izy ke zegny. Vavanao. Vavana. Ke tô kory raha jiaby efa vakompongatsika keka le anao ndraiky tamorogno raha magnano zay. Le misaotra magnarana Tsy anao. fomba fandamigna ataonao fa misaotra raha magnano magnarana anao. Nina. Afaka mandeha anao. Bon, izy ka fi zegny vavanao, zany lalahy. Azonao? Lalahy, zana milona anao nampakatra anao. Zana morogno raha aby io, maforogno zika za. Fa otsaroanao fogna zaha agnoainy. Zay. So be anao mitsangy tsaran-tarehy, fatanjahana, fatanorana sy ny karazana. Zay fô izy, otsaroanao izy. Ya, izy ka fi zegny za handeha, ientiky tato le raha tokony anjaranahy izy ka fa mandeha fa tsy digniny fôna raha magnani. Ty tsy fô vaky, tsy fô vy. Lavadiero, ndô. Andeha za. Asoanao biky alifahagnanao io. Asoanao izy. Ho hitanao tsara izy. Sì, voglio l'antesare, come lo vedo. Des. Izy ty efa namoloatra tsy nasokatra tragno. Ah, chérie. Des. Ah, Des. Sérieux? Hein? Non convoco. Ocho. Rirany tragno aminazy atoko anagny. Zay ko toko tsaky nany be takeo afaka tsy nifoazinao e. Ah, no, kun. Motoko Na aneta. vendi aminao nantsitafika nandavaranga aminao mitoaka fa tsy masokatra tragno. Ka tsy anao na ihany tsy tafoza. Tegna merci non sérieux hein. Tesa ino mizy. Ino marana nataonao za? Dino bakagny andeha matovy za fô. Zaka tsy manariny zay, tsy haiko karana. Azaka nanapsaranao mivadika ke hitanao za. Anao kotokotesana fa anao manana tagny e. Ah, fa anao tsy mipetaka vadinao ke anao zandrika andeha andeha. Tsy mahay mipetraka an'ino. Anao malakesa anao niropropôty. Andesa tô za anao kosa ho fotaka mivadika. Mandeha nakagny zao mila anao. Iora be anao io. Rotonyano polo plasy kely nety tsy manjary. Do. Raha na. Mo fatin-draha zany. Agora. Mas Mantera. Ke ino edy makabaronao ke? za ty kabarona ty fa disorao za mifogno aminao za tegna za matabako lisy za tamin'ny adalagna natao tsy kiniako ndraiky ziny fô tsy haiko misy raha nahazo za. Nahazo anao nino? Raha nahazo nino? Za olo henao, tarehy namany ôva. Mo za raha jiaby ataoko, mouvement jiaby ataoko aminao za magnatona anao, mandeha ila za.
Tsy jerenao tsy inona tsy kiny amin'ny raha magnano regny. Diso zavatao. Diso za mifôgna Raha tsy fôbaka anao malôha. Ia, zao ny raha volagniko aminao e. Anao boka mahita hoe mandeha mirevirevy à gauche à droite. Zegny ahao raha ataon'ny gôgna aby anao. Everinao fa tsy mahavita magnano izy za io. Zay. Tsy mahavita mivanga toaka amin'ny bara. Tsy mahavita mandeha mitsabo alifidifahana jiaby karaha le tapoko nataon'andre iny. Zegny mahatonga zaho hoe diadiagna atao tsisy dikany. Tsy niako andiadianao ba. Nampitovisinao tamin'ambola sy teko ny fahitanao zany, fahitako azy. Ia. Ny fogna aminao zavatao diso zavatao. Hitanao tsara be zaho olona velogno anao letry zay. Fitondrako anao letry zay normal. Tianao aririno. Tefo anao ny vatiky fagnahy niova anao. Avake mitsabo mandeha mangolokoloky magnano ity. Tegna marigny tatao fa viavy marigny tegna le maventy fahotana marigny le ino. Sakinao. Mitsabo raha magnano. Ke raha heky aminao anao mitsangana manteraky ho satria za tsy Jesosy, za tsy raha zanaka-Zagnahary zay ngolongolifanao ty. Ary za tsy za olo mifamela iloto Zagnahary. Anao boka olo efa nisoratagna aminao tragno zegny ao mindao anao mierigny amin'ny tragno misoratra aminao zegny. Ambilaza andinika salohanahy satria ty fanjaranahy nahazo za hiarety izy ty. Za andinika salohanahy. Zegny tsy hainao za tsy mandray fotoana anao. Tsy mandray anao za. Tsy mieritreritry zegny tsy kinianao za fa raha fa exprès kiniana ataonao za reo. Karakory de. Karakory zao. Andeminao azake. Azake nenao. Nagnenjigny eo. Nanako. Natoko ny. Azonao ona tsy kanomaly ninantoaka igny. Ia. Za boka fady mierindala. Za sakisakana anao andeha elky moto adigna igny. Fady mierindala baka za mely baka udi. Ham. Nisy karaha mitovy foana. Nagnino ka anao? Za igny koa mitaoko voanahaka zany omaly. Ondry ka toka laninao. Za omby tameta koa e. Tsy voasoko tragno. Tsy voasoko. Za take tsy akekazoko navagnatak'i za. Nibatroko bety navagnatak'i za. Kika mandreny igny ivadin'le dada. Ava takagny. Nanohy za. Mbola andeha tamin'andre ta? Ie, takagny. Nanohy za takao izy. Ano tamin'ny akory izy. Za. Tsy akeky raha tsaboka. Yatakeboka. Kokony. Nagnano merci azy. Lamonte fatovy za. Ako, apo tsy raha fa niala boka anao voata fa. Za. Renka nanyotra regny. Fanao ko anao. Voza hitanao aky. Anao boka nifegny loatra tamin'izay. Ary toka le askaranony. Manchevaly. Gôgnabio. Mbola Karakory. tsara. Mbola tsara e. Zegny fa za boka tena misy raha ilako andre. Aha. Fô ividinan-jary tsy tokony resaka agnarabe fô tsy afaka atao resaka agnarabe za misy entagna. Ay! An carrière ankela mila olo atokisana za fa andre edy ny olo atokisiko amin'izegny ke io agnaboaky entagna. Andeha lanjakare. Andre mbô ataova sérieux gôgnabo fô izay fony tsy sangisangy fô. Izy ka hagnano dabalava zay tsy mahavita. Azonao amizay. Ino izy? Volamena avake mbola misy entagna hafa fôgna ka. Andeha agnaboaka vata avy an-carrière. Za gôgnabo zegny koa tsy sangisangy e. Fô tegna marigny raha volagniko aminare zay. Anao mbô te anjary karaha zay. Tsy zegny, tsy raha tianjary karaha zegny. Tsy olo tsy tianjary baka fô. Tsalelena magnaraka zay. Tsy zegny e, tsisy olo tsy tianjary fô izy zegny tsy hitaritina andeha angalatra andre gôgnabo. Olo hitaritina andeha agnaboaka raha efa mipetraka. Agnaboaka raha fô. Zay tsy azonao amizegny. Andre olo tsy taba be manankory taba ndraiky tsabogna amizegny. Raha ndraiky olo tsy de misy asa be manankory tokony maoccupé andre. Anao fa mandeha. Puasagna anao e zay. Ndraiky pare ndraiky mivolagna fô fô. Titsana zegny. Atsika amina moasy koa tsy moasy. Ava aminazy ka mangaha mahasy. Ke ino e? Allô, tsikirinanga koa ne? Vola ny olo koa mbola tsy Ala, atsika mata atsika.
Alô fô, atsika makagny Tegna zamboary. amboary ndraiky nga fô atsika igny mbola nagnaniga 10 mihitsy matsika igny. Kabaronandreo zaho. Izy volagninay zegny andeha ambomboatry raha igny hely zay. Andeha ambomboatry raha igny mandre mahino ma raha natary andre mo. Io sady nafa serieux nafa niambiny andre zany amin'ny raha jiaby le tsabozy. Afa le tonga i fotoany vola na tsy mety aterinandre. Ino ma hoe natary andre mo ny volana anjara mbola nasy naterinandre. Raha aby zany masiaky io. Tegna mafy tsy haiko ataoko beko zare amisiaka anjare. Ka sahala amizay zany mbo masiaka za io. Tsy zegny izy bela fô zahay variegna takagny nampiasy raha igny adignadignanena nde agnatin'inao tamy raha be. Ary zy koa dada tegna le tsy adignanjare daty I tsy adignanjare izy daty fô. Ia. Bon, izy zao ka izy. na fety. Ia. Araka amy tany manara amy faminahy io. Ia. Ia. Zao izy dada DNA io iaraiky le namianao zay takegny baka meme baka izy igny tsy vatandrinanay igny. Ia. Kela zegny tianay zegny amboariny hely zegny izy malô izy vamboatra anao zay vakeo mandeha miasa fô i tsy ela aminay mizaha 10 metsinao zegny aterinay aty afaka 3 andro fa aterinay 10 metsinao zegny. Ia. Zegny le tianay Angaky. Karaha volana azaty e. Tegna tsy adignanay zay. Zay tegna ifegny zay kafa azonay izy niany kafa manjary ampiasainay fa tonga de fa lefanay. Tio e. Omanina andre tsara be ity fity raha fa efa vahozo. Efa omaniny amin'andre rozy akety. Araiky naraiky. Tsy maintsy atao hoaniny tsara be ampiasainy. Efa adiana zalahy e. Iye. Ionno. Izy efa tsy milizogna efa vahozogny. Zegny o. Ya afa miaraka miasa jiaby maresaka ndre mahavita asa ara-dalàna. Okay. Iye, ke izy ty mpiasainay de agny zay mihodinkodina akagny afaka 3 andro zay mierigny mizaha le 10 metsinao zegny de aterinay aty. Malaza aminay mizaha 10 metsinao zegny bela. Izay tsy misy mongy e. Masiaka. Ataova tonga ty tsara be. Ia bela. Indesinay volanao zegny. Amboarinay tsara beky zegny fô zay miala ty zay ty tonga dia ity zegny Inomy. Androana. Ie. Ya. Ia. Okay Dada. dada. Paripariaka amin'ny raha iasanare izy. Ia. Tsy magnino ndraiky na safosafoana fô fa mavita azy. Ia safoagna fô izy efa mavita azy. Ia. Ia, mazava amin'andre zany. Iye mazava. Azonay izy. Ary fadiana tsara. Iye itandriny eky zay fô zay tamile takegny voa hely. Voenany. Ia. Ia, zegny izy dada ke zay donc mandalindalo e. Ia zalahy, tena Andriamanitra zalahy. Raha fagnotaiza anoro azy mahazo mitady zalahy. Ia, merci dada. Ia magnano mandro fôfô. Ino kama raha mbo iambesina amty ty tsy mampitamatama raha voahozony ty aloha ty mboarina agny izy ty. Hoandry amin'izay fô amaray tonga de magnano application. Agny di Jose. Hopla. Rodi, mo fa pare anao ke andeha hiasa hariva zay.
Indriky moa izy. Azovy manao. Zaho rô, zaho le nalenao tsela tamin'ny mpimoasy taroy. Ha, anao moa izy igny. Pareza, ny famandrena fa izy e. Ambariko anao mazava fa zaho tsy miasa antoandro. Andro aligny fô, zegny fombana. Otso, mbo mafimafy marina ody araiky azonay ty e. Ha, pareza. Ok. Ary azadigna mitondra lamba mena riva amin'osantsika bakarandoane. Ho, foakanao tsya. Ino mo asandray ataontsika? Andeha mpahasina tsika ronye. Andeha andialigny zegny raha tiako ama. Andeha tsika dizy rô. Tsy zegny raha nangatahanay takagny e.